Mi nhiam, message mi wä kä Taidɔr Kueth, Taidɔr Kueth Ramba. General Taidɔr Kueny Wär Gatwec Mal mi gua. Taidɔr Kueth. Liŋ ji̱n la dɔ̱ŋ ti kɛ internet la guic ji̱ nɛ bä. Kɛ ɣöö ji̱n ji̱ ram kɛl mi ŋäc nɛ gɔaa kɔn nɛ te ruac ti. Te message mi dee ka̱m ji̱. Ji̱n täämɛ ci rɔ jiäk ɛ täämɛ pen UN kɔn pen jɛ ɣöö bɛ dhol mɔ kɛ kuän. Bɛ wä yuɔr kä gua̱a̱p dee wä yuɔr thi̱n i̱ ji̱n bi pen nyuur wurɛ ciɛ jɛn. Ala gaat ɛ tɔ̱ kɛn ɛmän ɛ tɔ̱ kɛ gaat wec. Yɛn mi gak yɛn wuni la ba gak ɛ la kam ni kun yɛn nɛy ti kɔn din ti te mi ŋak yɛn ɛ. Gaat ɛ tɔ̱ ɛ kɛn bi wec wä rial kä rundä. Ji̱n ma lätdi ma jiäkä. UN a jäl kɛ jalɛ. A UN a kuän thopä. Cu UN cuɔ pen ɣöö bɛ ŋa̱t wä yuɔr piny. Bɛ kuän wä ka̱m ji̱ kööbä. Ji̱n ji̱ raan kööbä. Min di gaat kulɛ jal li̱w kɛ buɔth kɛ jɛ ŋu. Nɔmɔ mi ku gaat dhor wä kä kööbä. Wä rɛ ciɛ jɛn Riɛk Macar. Ja̱a̱n kä thiec ji̱n wi̱ni mi gaat tɔ̱ ti bi buɔth kɛ näk tɔ̱ ci gaat Riɛk Macar. Kɛ gaat kun. Yɛn ji̱ kööbä. Liŋɛ gua̱a̱n ɣöö mi ci kä pen mi̱eth. Cäŋ a dɔŋ kɛn gaat in bi wä ruac kɛ kɛ. Kɛ kɛn gaat in bi wä ruac gaat ku kɛɛl. Kɛn gaat in bi wä lät la wuni. Jiäkɛ ma lätdi mɔ. Cä jɔwdu cä liŋ. Ɛn ɣöö la diɛ ci riey nhial bi nyuur nɔmɔ a duer kä ji̱. Ko̱r mi tɛɛri ko̱r, tɛɛri ko̱r kɛ ji̱ a i̱ ɣöö ti la ji̱ mäcni. Cu UN mɛ moc gaat kɛ kuän, cu jɛ pen nyuur. Ruacɛ mɔ kä ji̱ Taidɔr. A ɣöö ci puɔ̱n loc di jɔ̱ɔ̱n puɔ̱nydu kä. Diɛ ji̱ yɔ̱ɔ̱t kä mi ti gua̱a̱th tekɛ network Taidɔr yɔ̱ɔ̱n yɛ kä. Kɛ ɣöö ji̱n ŋäc yɛ ɣä gɔaa. Ciɛ ji̱ ram mi kui̱cä bä. Mi tëëkɛ network ci jäk yɔ̱ɔ̱n yɛ kä. Banɛ mer bä lat ɛmɛ diri kuän pen kɛ jɛ mɔ. Ɛŋu kä ji̱ min ɛ la ɣöö ji̱ndun ɛn ɛ wut kiɛ kui̱ ŋɔaani tɛmɛ. Ɛ dho̱lä kä yuɔr ɛ kuän yɛn nyiee yɛ ko̱run. Mi wi̱i̱ kɛ wä joc kɛn ji̱ a i̱ wä joc kɛ päl dho̱li gaat palɛ kɛ gaat jäl kɛ ja̱a̱l yɛn. Ŋäcni ɛmɛ tɛɛr yɛn ɛ cialɛ tɛɛr i̱ duŋ ja̱a̱ni tɛɛr yɛn i̱ duŋ Riɛk Macar. Kam ni kun. Ciɛ duŋ ja̱a̱ni mɛ tɛɛr yɛn kɛ thilɛ duŋ ja̱a̱ni mɛ tɛɛr yɛn ɛ tɛɛr yɛn wä ri nyi. Tɛɛr yɛn ɛ lo̱k Riɛk Macar yɛn ɛ nhök Riɛk Macar ɛ jɛn dee yɛn ɛ näk rɔɔdu. Can kirɛ ji̱n Taidɔr, please, kuän ɛmɔ. Jaŋ ni rɛy nhial mɔ ja nyuur cu tɛ gär gär kɛ mec ti thil luɔt. A ji̱n wut kɛl mi dee na luäk, lakin ɛn ɛ wä ci wä kä duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ cä gɔaa. Car wi̱cdu kɛ wec. Kööbä a wecdun. Ni a language ruac kɛ yɛ ci ɛmbööth kɛnɛ ci ɛŋu. Ci ɛ mi naan ci askiriya, cia wä kä di kɔkiɛni. Cia wä ti kɔkiɛni, yɛn mi kɛ yɛn dee ni ruac ɛ IO kɛnɛ IG. Gar jɛn ko̱r ɛn gɔaa ni jɛn. Ɛn ko̱r ɛ lɛl wä kä ci ɛmbööth ɔ kɛnɛ ci ɛŋa dee kɛnɛ ci ɛŋu gaari kɛ ci ɛmat cuk kɛ ci ɛmat nyar kuac. Nɛmɔ ci ɛ dee jɛ nɛmɔ, ci ɛ kumɛ dundun ɔ. Kɛ ŋu cia lar jɛ kɔn ji̱ da̱a̱ wec ti tɛɛr i̱ ko̱r i̱ thuk ni duel ŋu. Tëë dec mi ciam liŋ tëë kä ti bɛ mi cual i̱ cieŋa ciam jɛ. Gaar ŋu kɛ kɔn ɔ däk ni gaar kɛ ti thil luɔt Taidɔr Kueth. Ji̱n wä rɛy cä lo̱k ɛlɔ̱ŋ ruac cä liŋ ji̱ Taidɔr. Ala ruac ɛmɔ cä lo̱k, lo̱k ɛ liɛŋdɛ. Ji̱n a dho̱li ɛ kä muɔc kɛ kuan kɛnɛ män. Ji̱n nyieyni kɛ nɛy ti go̱o̱ri ko̱riɛn ɛ ŋa pen ji̱ ko̱riɛn. Wi̱i̱ nyiey kɛ kuan. Nyieyni ji̱n kɛ UN wala nyieyni ji̱n kɛ ji̱ IO. Ma mi ɛn ji̱ IO ka thi̱n wer bi̱i̱ri gua̱a̱th tekɛ thi̱n bikɛ wä joc. Mi ji̱n ram wä joc na. Ca ji̱ kulɛ joc ni kä di̱i̱t ɛn ji̱ IO. Mi la ŋɔɔc jɛ wa la leny ni män kɛ wuɔr cä liŋ ruac ɛmɔ wa cäŋ te thi̱n inɛ ji̱n ɛ bo̱o̱th män da̱a̱r ji̱n ta̱a̱ dɔɔr. Ma kä la ruac yi la ruac liaŋ kɛ ruac. Kä yɔw yi ko̱r ben wa ji̱n lɛ män ɛ bo̱o̱th. A ta̱a̱ dɔɔr ruac kac jɛ mɛ ŋuɛɛn ɛ kɛ. Ɛ? Ciɛ ŋɔcni kä di̱i̱n tää kä kööbä ciɛ ŋɔcni kä kuaŋ ŋɔlɛ. Ciɛ bɛ nyɔk ŋoc kä wec cual wal gaak. Ciɛ ŋɔcni kä di̱i̱n tää ma gɛn nyi ma. Ɛ? Ta̱a̱ dɔ. Ɛ jɛ ko̱r ti la di kä yɔ ca wä wa ko̱r tɛɛr bi wä ŋɔc la wa la kui̱ kɛ ni gua̱ yɛ ŋɔc thi̱n. Wa ka ko̱r dɛ ta̱a̱ dɔɔr ɛ gat ko̱r la wa la di yɔ mi ruac yi mɔ kä yɔ yi ko̱r bɛ wä thil gat ta̱a̱ dɔɔr ma ko̱r yɛ thil luɔt. Gat yi ma. Ɛ jɛn ɛ te yi ŋɔaŋ yɛ wä lɛ ruɔ̱cni jɛ ji̱ UN ɛ te wi̱i̱ gaŋ ni kuan lo̱k wä bi dhol i̱ mi̱th. Ɛ mal mi gɔaa lɔ. Ji̱n ta̱a̱ dɔɔr ma ji̱n ma ko̱r, ɛ ko̱r baaŋ. Cäŋ ɛ dan kä wal gak ci dee kɔn cuŋni. Dee kɔn baaŋ ɛ nööŋ kɔɔr kä wa mi nööŋ kɔn kɛ ŋa̱di. Kä wa mi nööŋ kɔn mec kä wa mi nööŋ kɔn ŋuni. Bi kɛn ŋun luäŋ kä thilɛ kɛ dɛy kä mɛ wa ji̱n ɛ bo̱o̱th män ɛn ɛ cä liŋ. Wa ji̱n ɛ bo̱o̱th män gua ni gua nak kɛ kuëë thi̱n ɛ wa ci ti thi̱n. Ciɛ ŋɔac ni kä ŋa̱di. I̱ kui̱ ja cuëëli. Ɛ ko̱r mi te la lat i̱ yɔ mi ken ko̱r rom kä yɔ ci ko̱r rom ba kui̱ny ni gua̱a̱r ta̱a̱ dɔɔr. Ma ta̱a̱ dɔɔr ma dudu ɛ kac ma ga̱ nyiwa. Dudu nɔmɔ bi na thuk ɛ kac ɛ te rɛy lɔɔk. Yɛ lɔɔk tiɛɛr mɔ yar ta̱a̱ dɔɔr mɛ. Ci thil mi te jäl kɛ jɛ. Te mi jäl kɛ jɛ. Ɛ? Can kirɛ ma cu dhol pen mi̱eth. I̱ bi wä gaŋ ria̱ nhiali. Ɛŋu ci juɔ̱ny ni kɛ kɛ nɛ ria̱ ma carɛ lo̱k itɔ. Wi̱i̱ gaŋ ria̱ nhiali yuɛ. Ma wä juɔ̱ny ni pa̱nykiɛn kɛn pa̱nykiɛn ba kulɛ ŋa̱c i̱ ta̱a̱ dɔɔn a juɔ̱ny wɛɛdɛ wi̱i̱ gaŋ ria̱ nhiali. Kua gua̱n kac ɛmɛ ŋuɛɛn. Yɔ̱ɔ̱n yäkä kɛ cär mi ci nɛ ruac ji̱ gua̱a̱m thurbil ci li̱w mi tekɛ mäc ji̱ nɛnɛ kɛ thurbil an cɛ tëk bä gua̱a̱m ruac ji̱ thi̱n la ruac ji̱ kut thurbil ti ci li̱w kuɛ gua̱a̱ la jiäk kɛ thi̱n. Gat nyi ma ɛn jɛ a can kirɛ yɔ̱ɔ̱n yäkä mi wi̱i̱ wä tekɛ nɛ ruäk. Kɛ mɛ la dee rɛy kac rɛy lɔɔkä ca kac ni jɛ. Yɔc ci na ben bi ŋɔc ci na ben bi ruac ɛ dɛm dɛm. Ɛŋunä. Wälɛ cɔal i̱ ŋa̱t i̱ di ko̱r ɛluäŋ Marial Gatluak ɛnan kɛ nɛ mi la cɔal i̱ Thɔɔr Gaŋ cä ko̱r mi luan wä ki nɛn wa kɛ ga̱r kɔn. Cikɛ ruac lɔk. Ca i̱ juɔ̱cni kä diɔ̱ɔ̱k ɔ tɛmɛ. Ji̱n ta̱a̱ dɔɔk puɔ̱ɔ̱ri a i̱ juɔ̱cni kä diɔ̱ɔ̱k ɔ tɛmɛ. Palä bɛ lat i̱ kɛ cap cap inɔnɔ. Ɛn kööp mi raan mi ci bi wä thi̱n kɛ mal ji̱n bi wä thi̱n kɛ ko̱ri ci pak ci rɛ ji̱ raan kööp ɛn dee. Wi̱rɛ ɛn ni jɛ kä Warap ki jɛ gan war. Kööp ɛ thuɔɔk ɛ guut. Ci ko̱ri la raan kööp ɛn dee cɛ thuɔɔk a i̱ cuɔc kä kööp. Ɛ jɛ rɔ ɛ tɛmɛ mi ci wi̱du car kä Warap ki jɛ mɛn ɛ gɛn ɛ gɔaa wä kä ŋa̱t ɛ mɛ ma yɛ cɛ thil thar ɛn ɔ te ji̱. Ɛ jɛ. Lakin min go̱o̱ri kä ji̱ ɛ gaat muɔc kɛ kɛ ɛ gaat muɔc kɛ kɛ mi la cuali nyin UN kɛ nyuur cut yɛ nhial UN wa nɛɛni bi wä duany ɛ mac kä päli ji̱ a ɣöö. Kuɔl a ko̱r kä ji̱ kiɛ kui̱ny ŋɔaani ɛmɛ di wä gaŋ ni rɛn nhial ɛmɔ päli nɛɛni la ji̱ a ɣöö di nyieŋ ji̱. Nɔmɔ jiɛk cuɔ nyɔk. Päl UN alone. I̱ bi na kul li̱w kɛ buɔth ji̱ kop li̱w kɛ buɔth bi ciɛ muɔɔr jiäkni. Kɔ in dhɔr wun ɛ jɛn kopɛ kukɛ lo̱k i̱ ba nöŋ kuän kukɛ wä li̱w kɛn diaal kɛn ji̱ kopɛ bi ciɛ muɔɔr wä jiäkni. Mal gɔaa i̱ ner yom diŋ biɛl mal. Bi ku wä li̱w ji̱ kööbä diaal kɛ buɔth bi na ku lɔ jäŋni. Ku lɔ wä wi̱i̱ kui̱ ba i̱ wä tuk bi ku lɔ wä ciɛ muɔɔr jäŋni. Ɣän mi ŋäc kä ji̱ ma ɣöö la na bo̱o̱th i̱ ji̱n mi ci ko̱r ben. Ɛ jɛn kɛɛl ɛ ciɛ gɛɛ dɛ kɛ ji̱n. Ala ɣöö kɔaŋ ɣɔl ɛ cur yɛ cop kɛ pɛth. I̱ yɔc ci ko̱r rom bä nɛ wä thiec nɛ ta̱a̱ dɔɔr ba wä kuec kɛn gua̱a̱c wä thi̱n ɔ. Ko̱ri diaal la nyieen ɛ lɔ nɛ ya thiec ma kɛ ji̱ ram mi ŋäc nɛ. Lakin yɔ la wa liŋ nɛni wä kuec kɛ gua̱a̱th wä thi̱n ɛ ta̱a̱ dɔɔr wä kuec kɛ gua̱a̱th. Yɔ ba wä liŋ ni ji̱ ni gua̱a̱th mi ci thiak ɛ ka dho̱l mɛ tëëdiɛn ka. A pual kä jɛ ni walɛ ŋundu ca cal a cie nɛ rɛ kɛ pual. Yeah. Ɛn ɛ ji̱n gar mi te ta̱a̱ mi dɔ̱diɛn ma cu dhol pen mi̱eth jɛn a latdä kä ji̱ jɛn a go̱o̱rä kä ji̱. UN nyuur. UN a nyuur jɛn a go̱o̱rä kä ji̱. Ɛn a täämɛ ɣöö pundu ci a kap nhial ci dual kɛn a dee yɔ̱ɔ̱t kä. Lakin yɔ̱ɔ̱n ɛ kä mi wi̱i̱ wä jek cu dual kɛ yɔ̱ɔ̱t ɛ kä ban bä lat ni ɛn duŋ UN thil mi dɔ̱diɛn ɛ ba lat. Yɔ̱ɔ̱n ɛ kä kɛ ɣöö mi wi̱i̱ wä te network yɔ̱ɔ̱n ɛ kä. Banɛ bä lat ɛ duŋ UN ɛmɔ mɛ kuuth dholi lɛ pen kuän kɛ jɛ mɔ kä mi̱thi. Kä duali kɛ thɔr gak ni ɛn guam kɛnɛ wut ɛ cual wä tɔŋ liɛk kɛ Marial Gatluak kulɛ wä duɔ̱cni la wa duɔ̱cni nhial UN mac kä duali kɛ nɛ ri dee nyiey yi. Ka ta̱a̱ dɔɔr mi ŋuɛnɛ kɛ. Ɛn ɛmɔ ɛn i̱ jɛn gua̱a̱dɛ ɛn ɛmɔ ciarɛ jɛ kä kui̱ a lak kä bia kɔmɛn yɛn nɛy diaal ɛ tɔ. Kä ram mi ŋäc ta̱a̱ dɔɔr a ciërɛ jɛ yɔ yɛn ɛ la ruac kɛ ta̱a̱ dɔɔr. Raan ɛ ciër ta̱a̱ dɔɔr bɛ wä liŋ ŋäcɛ ɣä gɔaa kɔnɛ jɛ kɛ ɣöö thilɛ mi dee lɛ kui̱c. Kä a ciërɛ jɛ, a ciërɛ jɛ. Bɛ wä liŋ ɛm ruac ɛ la̱t ɛ jɛ ɣöö ji̱n cu nyieen ji̱n kɛ ria̱n nhial i̱ UN nyieen ni kɛ nɛy la nyieen kɛ na. Ɛŋun. Ɛ min a diɛn tëë thok mi liɛŋ kä kɛn ciɛn matakit, ciɛn matakit ɛ thok mɛ. I̱ tëë ka Abuciuk mi bä kɛ kui̱c mi. I̱ kɛ wun mi cual i̱ Patot wala Matot, Patot. Ɔ, i̱ cual i̱ Patot. Ciötdɛ mɛ ka̱n mɛ liŋ ni warɛ ni warɛ ni mɛ bä na ben tiw. Ɛ jɛn i̱ tëë Patot mi bä kɛn Abuciuk kɛɛl. Kui̱c mɔ, ɛn ciɛ luɔt ɛ ŋäc ɛ gɔaa liɛŋä ni jɛ. Dee kɛ ben kɛɛl bä kɛ ɣöö kɛn kɛ ji̱ kumɛ kɛɛl bä. Ciɛ mi di̱i̱t. Ciɛ ɣa̱a̱t ɛ ɣöö dee kɛ ben kɛɛl, dee kɛ ben. Dee kɛ ben kɛɛl, thilɛ mi dee kɛ pen ben kɛ ɣöö kɛn kɛ ji̱ kumɛ kɛɛl, kɛn diaal. Ɛn Abuciuk kɛ Abu Ŋukɛ kɛ ŋuni kɛɛl kɛ Malaysia ni kɛ kɛn diaal kɛ Malaysia ni dee kɛ ja̱l kɛɛl, thilɛ kɛ riɛk. Duundɛ ɣöö yɛn nɛy ti kɔn in ti kui̱c ɛmɛ kua guic ni dupkun, dupkun guɛcɛ kɛ gɔaa. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r cɛ wä raar. Ko̱r cɛ wä raar. Te ram thok duëël la guic ni duɔ̱ɔ̱p la bä kɛ gua̱n tɛɛrɛ. Ram la guic ni duɔ̱ɔ̱p bä kɛ gua̱n tɛɛrɛ. Ram la guic ni duɔ̱ɔ̱p bä kɛ gua̱n tɛɛrɛ. Kɛ ɣöö ɛn täämɛ nɛ tɛɛr ca bi lɛ guic ja̱a̱ŋ kärɔ̱ ɛn tin bä kɛ gaatkun. Ɛn täämɛ cuarɛ lɛ wee ja̱ŋ, ja̱ŋ, ja̱ŋ. La nɛɛni ni gat cuarɛ lɛ ŋak puɔ̱nydɛ jɛn ji̱ ben ɛ. Cuarɛ lɛ wee ja̱ŋ, ja̱ŋ ɛ täämɛ kuɔlɛ luŋ ni kɔr gaanɛ kɔn. Tin te nhiam kɛ gaatɛ kɔn. I̱ kɛ kɛn wanɛ kɛ kɛn ɛ Riɛk Macar juɔc raar. Ɛn täämɛ yɛn ɛ Riɛk Macar. Kap rɔ rɔ buɔ̱m. Kɛ ɣöö ɛn täämɛ wa nɛ Riɛk Macar bikɛ wänɛ kä dɔk. Wa yɛn bia ni kä dɔk kɛn yɛn a liŋ ni. Mëë lar ma bo̱o̱th dhɔl. Täämɛ rial wä run ŋä yɛn yom diŋ wiɛɛl bia ni kä dɔk. Täämɛ ram a rial rɔɔdɛ kä kɛ ɣöö bia ɣöö kä dɔk yɛn rial yɛn ji̱ a ɣöö thɛr ram bi duɔth wi̱cdɛ diɛn. Kualɛ kui̱ny mi kɛ yɛn dɔk kualɛ ɣa̱a̱c ɣöö dun dɔk, ma bo̱o̱th dhɔl mi wi̱cdɛ jiɛ kä rɔɔdɛ ɛn gua̱a̱mɛ. Ɛn jɛ ɛnɛ yɛn duɔ̱ɔ̱r ko̱r ca ko̱r mi te ta̱a̱ mi di̱i̱t. Ko̱r mi ca, ko̱r mi ca yar. Ya, ko̱r ca yar, ca yar, ca yar, a wut ɛ cual i̱ ja̱ŋ. Cɛ kɔn kuɔth kärɔ. Lakin banɛ jɛ guic kɛ waŋ mi thek kɔaŋ kɛ ɣöö nɛmɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ te ta̱a̱ dɔ̱diɛn. Ni ɛn ta̱a̱ dɔ̱r ruac ruac yɛn na lat ni cieŋ bööth kɛn cieŋ a dic cɛ wa kar kä dic mɛ lat ni cieŋ bööth ɔ kar. Dec ni ti teri tëë ni la ni thuk duël ti. Kɛn dec ni Kiir Mayardit kɛ tɔr. Ɛ jɛ ɛn. Kui̱c ɛmɔ yɛn ji̱ kuec, gaa jiök ɛ ti guɛc ɛmɔ bä kä kä ŋɔɔkɔ mɛ bi ŋɔɔkɔ lɛ bä go̱o̱rɛ kuäär luɔtdɛ ɛŋu ci tuɔɔk kä ŋɔɔkɔ mɛ lɛl kɛ lɛ ben ɔ. Ŋu go̱o̱r kɛn ɔ. Mi tëë ŋɔɔk ti bi, okay. Ni kua kä diɛl guec bia kä bä joc. Ko kanɛ ŋa̱c ɣöö mi dee raan ben mak ina bidun reason ko ŋɔɔk ko kuɛ mi dee kɛn ma mak ji̱ kuec ɛmɔ. Ɛ täämɛ kɛ ko̱r cɛ ku la ko̱r raan la ruac ni raan kɔn ciɛ ŋak. Ko̱r cɛ li cɛ ku wä jiɛk ɛlɔ̱ŋ mi ko̱r mɔ ni ciɛ ŋak mɔ cɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ ko̱r mi dee yik jɛn cuarɛ jɛ yik ko̱r mi jiɛk. Ciɛ nɔ nɔk ko̱r ciɛ ŋak mɔ. Raan la rɛ kɔn ɛn raan ciɛ ŋak. Kitiba ɛ da kɔn dee jɛ cuarɛ jɛn, kɔn kitiba kidɛ kitiba nɛmɛ kɔn kitiba gar cin na lɛ wäni kä ciɛ ŋak gar wa yi duŋ nuɔrɛ ku gäyɛ gar. Ɛŋu ci da̱a̱n ɛ wä naŋ ni kä ciɛ ŋak? Jiäkä ti tekä kiir ti bä ruac kɛ kɛ ɛn wi̱c mi mɔ. Tin te dɔɔr bä jiäkä kɛ dec ni ti tekɛ uniform kɔn gaat duany kiɛ kɔn gaat nukä kiɛ kɔn bo̱r cä ɛ wa. Gari kä dec ɛmɛ bɛ la dec ɛ puc. Jiäkä gat ram mi general mi ci rɔ moc uniform mi jɛn i̱ kɔn gaat duany. I̱ wa yɛn gaat duany mi ta̱a̱ cuni ji̱n general ya kɛ askiri bäth. Gaat duany mi ta̱a̱ cuni ya. Jiäkä ni mi bo̱r ca̱r kɔn gaat bo̱r ca̱r. Kä te kakä ni puɔ̱nydɛ. Kä uniform dan mi la cuali askiriya. Right now kä askiriya. Thumlɛ. Kitiba kida. Nara kida. Oi, ya askiri, taala, ajma ana. Ajma ana. Kif tiba. Ci na ruac kɛ ciɛ ŋak wala ciɛ ŋak. Ma fi ka, ay, de zumla bas. Lakin mɛ tekɛ ciɛ ŋak, gar go̱o̱r lat gar. Te tam ti, te bi ciɛ gɛɛ ti. Mal mi gɔaa, lɔŋ kuäär wal, mɔɔr, mal mi gɔaa. Kɛ kui̱c ɛmɔ, yɛn ji̱ kuec ɛmɛ cɔali Gaa-jiök ti guɛcɛ duɔ̱ɔ̱pdun ɛmɛ, mɛ tɛŋ ciɛ mɔɔrikun ŋɔɔk thi̱n, kɛ ŋɔɔk ti kɛ ciɛ mɔɔridun, ti dualɛ yakä ti. Ɛn jɛ ɛn. Kɛn dee kak kɛ yɛ Kiir dhaatu, kɛn di ba yɛ loc rɛy Kiir. Ɛwä. Ɛ bi loc kɛ da̱a̱ rɛy Kiir. Ɛ ŋɔɔk dundun ɛ thuɔ̱k. I̱ bia nɛ loc ni rɛy Kiir. Kɛn i̱ kɔn ɛ kak yɛ bia loc ni rɛy Kiir, bia loc ni rɛy Kiir. Okay. Kä ci dee bi loc rɛy Kiir, cia dee mi nyɔk. Banɛ kul ɔn. Kɛ kui̱c ɛmɔ, kɛn kɔn in, jɛn ɛ tuɔɔk kui̱c ɛmi. Mal mi gɔaa Bil Nyaŋ jɔɔdu. Ɛ ŋɔɔk ɛ tɔ̱ guɛ kɛ. Dee kɛ ben bä bikɛ bä pɛy kɛ ɣɔ̱kä. Kɛ duŋ mɛmɛ mac rɔ yɛ kɛ daar kɛnɛ kuël kɛ ŋu. Mi lɛ yɛn a guic kap kɛ ko̱r ci di̱t ni ko̱r bä. Mat kɛ jɛ kɛ mac nath. Bi raan rɔ wä kuɛl kä bi rɔ wä kui̱ yɔ ya raan bi rɔ wä ŋu. Jɛn ci tuɔɔk kɛ tɛmɛ. Wun yɔr liŋ li̱th mia̱ yɛ faali wä dee nɛ car mɔc kɛ wec. Cä disagree kɛ jɛ lɔ. Ciɛ nɛ dee moc kɛ wec, nɛ dee jɛ tɔt. Dee la kɔn ŋi̱eecni kɛ cäŋ i̱ kɛn ŋɔak ŋa̱c dee kulɛ moc kɛ wec. Ɛn jɛ, nɔmɔ duer mi di̱i̱t ɛlɔ. Nɔmɔ dundun yɛn ji̱ lat jɔɔr. Mi la diɛn, ɛŋu dɔ̱diɛn. Amɛn a diɛn buar, mi cɔal i̱ buar. Manɛ wä kä mi cɔal i̱ buar. Buar, buar a lemu, mi cɔal i̱ buar. Buar, mi ca lat mi ci rɔ lot. Mi nɛɛn kɛ, mi la̱t kɛ, kä jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ba wä nɔmɔ a buar. I think wä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri canɛ mi cɔal i̱ buar kui̱c. Kɛ wä mëë da̱a̱n nuɔ̱ɔ̱ri kɛn wä nɔmɔ a buar ba na kuɛth kɛ jɛ. Nɔmɔ mi kuɛth kɛ na kɛ jɛ, la kuɛth kɛ ni wec kɛɛliw. Kɛ wä canɛ buar kui̱c. Täämɛ lɛ mi jiääk mi ci rɔ lot la la̱t kɛ jɛ. Mi bi nɛy ti kɔŋ, mi bi wec moc kɛ buar. Cä rɔ dee lot ɛ ɣöö dee nɛ mi jiääk mi dee wec moc kɛ buar. Dee nɛ jɛ gaŋ. Kɔn täämɛ tëë ti la thuɔ̱ɔ̱rkɛ, ti ci rɔ dee lot dee thur dee kɛ nɛn nɛy ti kɔŋ. Tëë ti la thuɔ̱ɔ̱r kɛ ba la̱th media ti ci rɔ lot kɛ ɣöö dee rat dee kɛ nɛn ba kɔn wä dɔl kɛ kɛ. A cäŋ kuc ɛ la̱t ɛ ɣöö lo̱k ni ɣä kɛ jɛ. Lakin ba ji̱ wä dɔl kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kuc ɛ lat i̱ yes, ku lo̱ŋ ni ɣä, kiɛ ku lo̱ŋ ni ŋak, kiɛ ku lo̱ŋ ni rat radiɛn. A ji̱n i̱ jɛn ɛ lätdi, lakin mäni ji̱n ba ji̱ wä dɔl kɛ jɛ. Ciɛ mɛtdan, cuɔ tuɔɔk ni duŋ kɛ luaam a jiök. Cuɔ kɔn mi kuɛth kɔn diaal, ɛn ɛ tëë yɛ lätdɛ kɛnɛ nɛy tëë kɛnɛ la̱t juakä bap kɛn diaal ɛ ɣöö kɛ nuääri. Lɛ kɔn a lät dɔ̱ŋ i̱ ci ti thi̱n i̱ yɔɔp ɛ kɔn ɛ kuɛth kɔn diaal. Cäŋ ɛ dan jɛ lɛ ben kä duun dhol ɛ dan ëë ca käp mëë kuɔ̱k ɣöö kuɛth a i̱ ɣöö. Dee wä lɛl kɔn lɛ dɔl kɛ jɛ bä. Lɛl kɔn lɛ dɔl kɛ jɛ te. Ɛn mi dɔ̱diɛn ëë ca ben nyɔk gat ɛ cɔal ɛ Bravo Kiss ɛ ram mi panan mi di̱i̱t. Mi tëë mi ci tuɔɔk kä jɛ ca dee thur. Ala ɣöö dee la̱th media dee naŋ jɛ duel wal dee kulɛ bɛ la̱r community ɣöö dho̱o̱l ɛmɛ jɛ tekɛ riɛk ca dee thur ba thur kɛ thur ɛmɛ da. Mi tëë mi ca ŋäc dee käm ni jɛ määth dee naŋ duel wal dee wä tua̱a̱c dee na kulɛ la̱r lär ɣöö kɔn ci kɔn tekɛ riɛk ci dho̱o̱l an ɛmɛ cɛ tɛm ci wä puɔ̱nydɛ. Ca dee kulɛ la̱th ni thuri jɛ la mi kualɛ lɛl jɛ ciɛ ŋar kualɛ dɔl kɛ ram mi ŋäc kɔn ɛ tëëkɛ lɛbɔl. I̱ yɔɔ bä wä luɔc la kueth. Ciɛ jɛn tɔ̱tɔ̱. A kɛl mi dee la̱th kä tɛn cɛ naan kɔn mëë buar mëë jɛ la la̱th ŋäcnɛ jɛ banɛ tekɛ buar. La wec nuar mëëdan la tiɛɛt kɛ mi yɔal i̱ buar buar la la̱t kɛ jɛ ram kɛl bɛ nɛy diaal jek. Ciɛ mɛ ya la̱t cä ŋëë kɛ wut ɛ cɔal i̱ Bravo Kiss a buar jiäkɛ. Ku ram mi ŋa̱ckɛ mi ciɛ mi naan mi wɛɛl nuun ca dee lɛl kɛ la̱t ëëdan dee käm ni jɛ määth dee naŋ duëël wal dee community wut ɛ bɛ la lär. Tɔ̱tɔ̱ kɛ dee lɛ nuɔ̱ɔ̱ri ka gaŋ mëëdan mëë cɔal kɛ nɛy ti naath kɛn mëë cɔal kɛ nɛy ti naath ɛ kɛn ka gaŋ kɛ tɔ̱tɔ̱ ti cɔal i̱ buar tɔ. Kɛ ɣöö ci buar cɛ thil. Lät kɔn ti ci kɔn luɔc piny ca culture dan luɔc piny ca tëkdan luɔc piny ca level nuɔ̱ɔ̱ri mëë gɔaadan ca luɔc piny. Cɛ dee gɔaa ɣöö dee kɔn ɛ ŋäc ɛn ɛmɛ ɛ buar täämɛ ni ɛ kä Gambɛl ɛmɛ ti nyier la nyieny dhuny kɛ rɔɔdiɛn bakɛ thur bakɛ la̱th media ti tɛɛri nyin wuni. Biɛ nɛn dhol nyier dhuny kɛ rɔ pi̱i̱m kɛ ŋu kɛ ŋu bakɛ thur bakɛ la̱th media. Tɛtɛ kɛ buar ba jiäŋ ram mi ci kual mi tɔt ba wä thur i̱ cɛ kual ba wä nyuɔ̱ɔ̱th ba la̱th media. Tɛt ŋu ba la̱th media. Ala tɔ̱tɔ̱ ŋäc yɛn ɛ kɛ buar kä do̱r kɛ buar kä do̱run. La buarkun yɛn ji̱ wec ɛmɔ la yɛn ka kum la yɛn buarkun la yɛn ka kum ci yɛn buarkun ɛ nyuuth nɛy diaal i̱ buar kɔɔkɛn ti. La kɔn ɛ naath dee kɔn buar kɔn diaal dee kɔn ɛ cua nyuuth ɣɔw ti nɛ ɛ buara. Buara mi dɔ̱diɛn jɛ nɛ. Buara mi dɔ̱ŋ jɛ nɛ. Buara dɔ̱diɛn jɛ la ɣöö kɔn bi kɔn cua nɛ ti pal pual. Ni ɛn bäärä tɔ̱ rɛɛ Gambɛl tɔ̱ kɛn yɛn kɛ ma nɛn ɛn ta̱a̱ lɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ a lät. Lɛ kɛn cueerkiɛn ɛ läth kä la̱a̱c thiec kɛn kɛ kä dueec kɛn kɛ kɛn bäärä ma la̱t. Kä bäärä kɛ la cueer ɛ nhiam tɔ̱ kä Gambɛl. Mal mi gɔaa kä mäni ɛn ja̱a̱ŋ ɛ tɔ̱ bä. Barkiɛn bä kum kɛn nyinkiɛn. Ɛ cäŋ ɛ dan ɛ ca wä kueth kɛ dee dee la rɛɛt kɛ cak cɛ ŋɔ̱a̱ŋ ɛ tɛmɛ ci kɛn ɛ lar ni ɣöö ca bi nyɔk. Ala ɣöö mëë ca nɛ kɛ dɔl kɛ ɣöö ŋut ɛ na kɛ cak kɛ mi̱eth ɔ kɛ ŋu mëë kɛn ɛ guic ɛ kueth. Ca kɛ kumɛ ni ɣöö ram wä ɛ nyɔk ba yiɛn. Kuoth kɛn ɛ ŋa̱c ɛ buaariɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɔn lamnɛ buar lamnɛ ja ŋa̱cnɛ ɣöö bɛ wec kuɛth cua guic ni ɣöö tɛmɛ lätdi ni yɛ ɛ la ji̱n lamnɛ ja ŋäc yɛ wec di̱tdɛ wec ɛ wec nɛɛni diaal. Mɔ bi la̱tdä mi jiääk Kä mi bɛc ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ kä nɛy diaal kä nɛɛni jɛ ɣɔw kɛɛliw bɛ wec kuɛth. A wec di̱t ni jɛ. A wec di̱t ni jɛ lam na wec ɛ luɔ̱nhɛ. Mi tëë mi deri lɛl ɛlɔ̱ŋ cäŋ deri ɛ guic ɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kiɛ lo̱k ɛlɔ̱ŋ lam na wec ɛ ti̱i̱di. Lam na wec ɛ caar ɛ ɣöö nɛmɛ bɛ wec kuɛth. Kä mɔ wec ɛ wä nɛn bɛ wec ɛ lo̱k bɛ wec li̱eŋdɛ lo̱k. Ta̱a̱nɛ kɛ luth wec. Community dan luɔ̱nhɛ jɛ. Kɛ community dan a do̱r raan kɔn diaal. Mi lät kɔn ti thil luɔt thi̱n bɛ kuɛth ni dhɔran bɛ kuɛth ni do̱ran bi pual kɔn a yiet ba dɔl kɔn a nɛy ri kɔk. Lamnɛ mi dee do̱r kuɛth lamnɛ ja ŋa̱cnɛ. Ala ciaŋ kä ɣöö ti̱i̱lä la ciaŋ ti̱i̱lä nɔmɔ cä kɔn mi naŋ nhiam bä dhɔran däk. Mëëdan nuääri mëëdan. Mëë cɔal kɛ nuääri cäŋ ci na nyieny tëë nɛy ca na̱k kɛ rɛy köör cäŋ ca raan cop. Cäŋ ca raan cop mi ca wä jiäk ca wä jiäk ba wä ŋak cuarɛ jɛ näk. Cuarɛ näk thil ram mi ruac kɔn. Ba wä cuarɛ jɛ näk ŋak palä jɛ. Thil ram mi ruac kɔn mɔ kɔn wä näk. Kän dee mɛ do̱r ɛmɛ ram mi kula important yɛn ku kɛ la näk ni puɔ̱nydɛ. Ram mi kula important kɔn jɛn yɛr kɔn jɛ mɔ. Ram mi dee kɔn lɛ ni mi gɔaa dee jɛn yɛr kɔn puɔ̱nydɛ mɔ. Kä mëë dan kä nuɔ̱ɔ̱ri lɛ kɛ ram mi dan important lɛ kɛn a päl bi kɛn wä ram mi mɛ cuanɛ jɛ näk kiɛ cuanɛ jɛ lɛ rɛ duɔ̱ɔ̱r. Ko̱ŋä kɛn ɛ wä nhiam tiek mi gɔaa mi bɛ la̱t. Lɛ nuɔ̱ɔ̱ri ca lɛ ni nɔmɔ mëë dan cɛ thiɛl lɛ tɛmɛ kä kɔn. Ni ram mi important ku kɔn lɛ ŋa̱cni jɛ jɛn lɛ kɔn näk ni puɔ̱nydɛ dhaat. Mi dee kɔn ku lɛ luäk. Nɔmɔ go̱o̱rä banɛ ca̱r agɔaa. Go̱o̱rä banɛ loc ca̱r agɔaa. Nɔmɔ a jɛn nanɛ dee la̱r kɔn wuni lam na ca̱r nɛ. Ala cieŋ mɛ dhɔran kɔn diaal thilɛ gua̱ndɛ. A yɔ̱ŋ lo̱k kɔn rɔ̱dan thi̱n thil ram mi ba ba̱nyɛ. Cäŋ lo̱k kɔn rɔ̱ banɛ rɔ lo̱k banɛ rɔ lo̱k thil ram bi jiɛɛn thi̱n. Banɛ nyieny banɛ rɔ näk banɛ ŋu lɛl banɛ te ni thi̱n kɔn diaal kɛ ɣöö thil ram mi bi jiɛɛn mi bi wä wi̱c dɔ̱diɛn bɛ wa bar kiɛ ja̱ŋ kiɛ tɛt kiɛ ŋu banɛ te ni thi̱n ɛ cäŋ lo̱k kɔn rɔ̱dan. Kä ti ciek ciek ti cuanɛ cieŋ a ba̱a̱ynɛ kɛ kɛ ti thiak thiak ti la thuk ti ko ti la thuk kɛ ga̱a̱c. Ti ti thiak thiak ti la kɔn cieŋ a ba̱a̱y kɛ kɛ banɛ ti jiäk la̱t kɛ kɛ kä bi kɛn thuɔ̱k ruut a bi lɛ bä duɔth ni cal kɛ. Nyin wee mɔn ti thukɛ. Thilɛ mi bäkɛ pek. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa, cäŋ Kuɔth Yiëë, mal mi gɔaa. Thilɛ mi bäkɛ pek. La thukɛ. Ni Abɛl ɛ liɛɛr te. Abɛl ɛ lɛ yɛn a liŋ rɔth, Abɛl ɛ yɛn liŋ rɔth, mɛ rɔth cɔal Abɛl ɛ liɛɛr. Ɛ te mɛ cɛ liŋ. Kä cɛ ja luäŋ. Kä te mɛ ji̱th kɛ ca muɔ̱ɔ̱n kɛ ŋɔaani a liŋ ɛna. Cɛ lɛ ruac ɛ gɔaa te ri nyɛ tɔɔcä. Yani jɛn cɛ la ɣöö kalas. Jɛn Abɛl ɛ lɛ kɔn a liŋ ɛ thil mi te kui̱dɛ kui̱ mi.